É como é pessoal, nhos ser bem-vindo li nesse canal, nhos sabe, nha nome é Nilton Levy. N ta convida nhos a poi gosto, partilha, comenta também nesse vídeo pa ter mais aceitação. Uh, nu sta ben fala di seleson di Cabo Verde na CAN. Nu ta kumesa pa parabeniza rapaz pa prestason ki es ten feito e orgulho ki es ten dadu tudu kabuverdianus. Es kaba di ganha ultimu jogu e es pasa pa próxima fazi, kuartus di final. Un golu di Rian Mendes ki valida es pasaji di Cabo Verde Muito bom. Cabo Verde interu sta orgulhoso ku rapaz e es també es xinti orgulho di ses prestason ki na balneário ka falta música, funaná e otus stilo pa brinda es momento. Exatamente. Kamoka o Edmundo foi trilha sonora ki rapaz skodje pa pila funaná. Aqui é pancadas! Tanbê en otus mumentu es djunta vós pa es kanta Nu Ka Sta Para, múzika resentimenti lansadu i ki sta ta faze txeu susésu. Nu ten ki ten ki ta Nu ten ki ten ki ta Ma nu ka sa para Si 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 Bom pessoal, kel-li foi vídeo di oji, N ta spera ma nhos gosta, nhos partilha pa más pessoas txiga li. Obrigadu nhos tudu ki ta kunpanha es kanal. Nu sta li sénpri ta traze nhos novidadi kriolu.